Right, hello guys, what is happening? Siwr mae bethau, Croeso nôl I PopT. Jed and Jacob sydd yma, yn ei crysau coch a llwyd. Oherwydd, mae'r chwech glad wedi dechrau wrth gwrs gymryd. A I ddathlu, ni'n mynd chwarae gêm heddi. Pwy yw pwy? Chi'n gwybod y gêm siwr o fod. Ni ddim yn dyddio pobl tro yma, a gyfer chwech glad, ni'n dyddio chwaraewyr. Yes. Chwech glad wrth gwrs. So mae fi a Jed yn mynd I pigo chwaraewr o'r pentwr yma. Okay. A wedyn, ni'n mynd I cymryd tro bob yn ail I ofyn cwestiynau I dyfalu pa chwaraewr sydd gan Jed. A mae Jed yn trio dyfalu pa chwaraewr sydd gen I wrth gwrs. Ie, y person sydd yn dyfalu gyntaf fydd yn cael pwynt, a'r person gyda nifer fwy o'r bwyntiau diwedd y gêm fydd yn ennill. Be, ti'n mynd gyntaf? Ti'n boi? Cyn I ddechrau, mae yna dau reol, yr unig reol. Ti'n methu gofyn pa wlad mae'r chwaraewr yn dod, o a ti ddim yn gallu gofyn pa safle maen nhw'n chwarae chwaith. Ydy'r person yma yn fawr? Bach? So ni'n gweud, yn eitha fach o ran chwaraewyr. So eitha fach o ran chwaraewyr? Ie, o ran maint, talon dra. Ydy'r person yma gyda gwallt di? Ie, brown tywyll di, na I ddweud. Cwbl o'na ni. Oes, ydy'r person ti gyda barf? Na. Na! Ydy'r person yma yn ifanc o dan 25? Ie. Ydy? Ie. Ydy'r person yma yn cicio tuag at y pist? Dim safle, gall unrhyw un ar y pitch cicio tuag at y pist. I mean, am 3 ffwyntiau. Sdim byd yn stopo'r person yma rhag wneud e, ond fydd e byth yn neud yn gym. Wa'n ateb da! Wa'n ateb da! Oh my gosh! Ydy'r person yma yn gyflym? Gyflym iawn. Gyflym iawn? O, fi di rhoi gormod fan enwi. Ydy fi lot fwy o bobl dan yn sefyll na ti. Oh my gosh. 2 person sydd yn ôl ydy. Ydy'r person yma yn cario'r bel lot. Dyna I swydd e o fewn y gêm. Cario'r bel lan, ti'n modd? So ni'n gweud. Na? No. Ydy'n gwisgo gum shield yn llun? Ie. And you Ie! Hang on, gael fi cael guess. O Hugh Jones. Na. Dan Cole. What? Mae dyn ti... Bosh! Un. Dim. Round 2 felly. Ti'n gallu dewis yn ddechrau, ti'n man? O, Na, nid un na. Bosh! Right. Oce. Ydy'r person yma gyda facial hair? Na. Ydy'r person yma erioed wedi bod yn captain ar gyfer y wlad yn chwarae? Cwestiwn really da, Jacob. Ie, mae'n dibynnu os mae'r person arall yn gwybod. Dwi'n mynd trwy'r arcaid ni. Gwybod. Fi'n mynd I gweud na. Oce. Fi'n mynd I gweud na. O, oce. Yw'r chwaraewr yma di chwarae i'r llewod? Na. Na! Ydy'r person yma gyda gwallt hir neu byr? Byr. Oce. Ydy'r person yma yn gallu siarad Cymraeg? O'n i'n mynd I gofyn i'r cwestiwn yma, ond na. Na. Dwi ddim yn siarad Cymraeg. Ydy'r person yma gyda gwallt o gwbl? Oes, mae'n y gwallt. Oes, mae'n y gwallt. Oes. Ydy'r person yma wedi chwarae yn erbyn Cymru yn barod yn y chwech glad eleni? Mae'n cwestiwn really dda. Ie, maen nhw wedi. Mae'n cwestiwn really dda. Fi'n gwybod pwy yw e. Ti'n gwybod pwy yw e? Hugh Jones. Yeah! Mae'n cwestiwn really dda. What a question! Mae'n cwestiwn really dda. Round 3. Wyt ti'n barod? Fi'n barod. Fi sy'n dewis yn gadael. Oki, fi wedi ennill yn barod. Wyt ti'n gwybod fod person ti yn gallu siarad iaith wahanol? Dwi ddim yn gwybod, ond fi'n meddwl mae mon yn gallu siarad i'n iaith. Dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl fi ddim yn. Na I dex fe ra. Mon di just neb. Mae'n cwestiwn strange, ond ydy clustio nhw yn mynd allan fyna bach? Fi'n mynd I dweud na. Na! Oce, cos mae ambell I pobl gyda clustiau mynd, wow. Ydy'r person yma yn gwisgo scrum cap? Ydy.
cwestiwn. Pan nes i... Go on, Ed. Mawr o etoji. Yeah. Ah, yes! Right, dyna ni wedi gorffen y gêm chwech glad yn anffon y Jacob. Ti di colli. Do. Fi di ennill! Come on! Na gyd sôn y gweud, diolch yn fawr i chi am wylio. Please cofiwch i Tanysgrifia i PopT. Roll like yn y fideo yma, please. Roch, am yn ôl y pen. Ie, sian. Ding dong, ding dong. Ond tan tro nesaf pawb, hwyl fawr! Ta-da!